nosól tó torá bótora asé, intu maincóre hoi farir né? Añára no hoi farir de. Rohingya nosól hondilla asé de yían, hoto dilla asé de yían. Noóile edún duk fana foittó. Honó dilla zati boni tái fariban, koum boni tái fariban. ICC kurutti ze ekkán zulum goijjé añáráre, zulum bicar ekkán faifán, kutta banai farifán, duniyar samne zolil gorí farifán. Hontiya hom. ICC kurutti faiwa rangan thok gore fán. Itará kafer ókkole bidiyo tuli don diya, kafer ókkole beggíne híyan kucit gorer dua. Tuáñrattún aró kucit gorer kafer ókkole, tará zatiye tarálla. Tará musolman Islam ói, moddima goijjé de añára, moddima tuillé de añára, tará añáráre sapot goron no goron honó osubida nái. Kintu kafer, ze kafere añáráre maijjé, hé kafere hé kaferore maijjé. Tóile hé kafere hé kaferolla ducmoni gorer. Tui maiya Allah gorí fare dua. Buijjó né? Te añárattú kussá kussá boda ala doóñr doóñr manúic ókkol asé uá. Duniyattún añára boda doóñr, gal doóñr, suk doóñr, demak doóñr. Lekin hamor mazé honó hazor no gole de etolla. Honti hom ICC kurot Allah subhanahu wa taala uggwá Rohingya zatire maijjé de, dóijje de, elóm dan no accíl de. Híndilla uggwá koumolla kissú musolman dece mili, duniyai mili ekkán zinis añáráre diyé. Yián añára háiyo no zani, loiyo no zani. Here ki goijjí? Torá botorá fati ókkol, mora ókkol, elómdar buli hoi boni, koumore maijjí, dóijji, moule milli, utalle milli, italle milli. Ín añárattú kitabottú zodi hotá niyalai hoó foredde óile, ocá duniya ói zaibói goi, ságor boni zaibói goi, ín no hoi dua. Buijjó né? Añára nizam mari sai accílam, tuáñrare lagai di. Añára tuáñrare lagai di, nizam mari sai accílam. Lu miyazu bicí tuáñra. Kiyama 90 yakaindu, 80 yakaindu tuáñra asó de hér bútore. Honó kessú gorí aibá buli hoi. Zedún feretta ham, zedún ottisar ham, zedún zulumor ham, zedún naforot ham, zedún Allah Rosule fosón no goré de ham, beggín tuáñrar bútore nilli. Buijjó né? Beggín tuáñrar bútore nilli. Ín beggín duniyate buzá giyé, ehóno buzá giyé, ar kura koumottú zana giyé, ar tuáñra hoddúror mazé sóic loi tái faribá de zobinor bútore, zobinor merir hefazot hoddúr goríba de, hoddúr gorí faribá de, híno buzá giyé. Tui hoite mone no óibo, hétolla honti hom. Zati boni tái faribán, honó dilla bad dua hái faribán. Nizor zobin ar nizor medigan nize faifán. Buijjó né? Honó dilla Allar dua bicí boro. Dua Allattú aiccé de. Dua Allaye goittó hoiyé de. Dua Kuranor ayator mazé leikké de. ICC kurutti faiwa rangan thok gore fán. Honó dilla híyanolla fañsittiya nomaz hañdi hañdi dua goró. Allah kobul gore fán. Buijjó né? Sit ekkán be asé. Sit híyan be asé dua. Buijjó né? Honó dilla. Híyan ekkán ettór átiyar no, kura 57 decór átiyar, kel goijjó. Honíke tuáñrare mari dóri larái gorí dec loi no dibó de hétolla, zinis híyan banai diyé de. Zettó miliyan miliyan ukil ókkolore tiañ der, hítara dedde. Rohingya ókkole dedde no, gal maredde híne dedde no, elómdar boinna de híne dedde no. Híne tuáñrar gusudda hótom goijjé. Zin elómdar bulor híne. Honekkán komolla, honeke suna fore, sona asé, sukut aiccé mottor, tará social media mazé fotfarar. Tarfore no hoidde ki tarare añára kosuri no dir. Kessú en thaimot uddá tarár asé media ókkolor mazé hotá hotá ókkol interview dedde fúni ruwa. Hé uddá gom lager. Kalla zati de hétolla. Ar tuáñra honó dilla dua goró. Nomaz no foille dua honde goriba? Allah kobul óibo né? Nomaz to fora foribo hámaká. Nomaz fori dua goró. Nomaz no fori dua goille hín zasé, Feruanor buniyator alamot óibo. Buijjó né? Feruanor buniyator alamot óibo. Nomaz fori dua goijjó. Nomazor mazé át tuli maiggó. Allattú maiggó. Buijjó né? Nomaz no fore de ítaralla kessú nái duniyait. Akératot kessú nái, duniyait kessú nái. Ítaralla kessú nái haram. Ítara dua uddá kobul no goribo. Mane sular mazé bát fai dite gele failla ba sollon dói zodi sula ore añí tuli di, tohón zala no foribo, hámaká oinda zala foribo. Toi Onjoli bolla, ere Onjoli bolla, ere siddi ana foribó, dargúa to hámaká diya fore. Oin dóra faccé mazé, oin dóri baade na, toi dargúa dile na, Onjoli zoli táke, toi ene bát óibo de. Ar toi ene. Yaiyo, báiyain. Ze honó ekkán hamor system táke, rule táke. Ar toi yaiyo nomaz foitte gile tuñí bana nomaz foitte gile bana, tuáñtte dua fora foribó, tuáñtte nomazor kerat fora foribó. Há? Tuáñtte nomazor sura fora foribó. Ende mosjide giyé buli hoi, hanor mazé diniyan engori át diyan tuli baade, niyot buli hoi, Allahu Akbar buli to no zanir, no buzir buli hoi, hindilla mazé beci asé manúic. Allahu Akbar buli hoi, hanor mazé zasé, niyot bani no zane de manúic. Beci asé. Ar toi ene, ende át diniyan tuli maincór fúañti titi aiyar de, uzu tuzu banai. Ebbe nomaz forer na gori, ende tufi tufi suñja gori, kuruta turuta lagai. Hanor mazé diniyanor mazé dakote át diniyan tuli bani felai át. Héen hoi, kerat fori no zaner, kiccú fori no zaner, hé duror mazé zai sóida dir. Tarfore yó to Allaye híyanor mazé fosón goribo. Allar faisala híyanor mazé. Te Allaye hoiyé de ki nomazor fañs ottiyar, nomazor mazé fañs ottiyar sura zin fora fore Allaye Kuranor mazé diye. Gura siyarat mazé diye, gura alif lam mazé diye. Ene, te añárar manúic iriya. Te etolla nomaz fori dua goron nan, Allar beci kobul goribo iyanot. Allah beci kobul goribo. Etolla ICC court kanolla faimaran aziya de haliya, haliya de foruwa, duiyan dinor mazé añáralla ekkán kúc kobori, Allar hókumor zoriya añáralla kúc kobori gan, añárar insafor mamela gan aibolla buli beggine dua goro. Buijjó né? Unolla dua no goijjó. Hondilla hoibar né? Añí kengori zongolor bútore zai dañaiti gori faijjum. Zongolor bútore zai dañaitar fúañti, hínor fúañti kengori biri faijjum. Hín loi kengori mili faijjum. Hínor lahanot, Cukkurbare dahor, kuttar lahanot. Mane, 2012 dóri 2017 dóra manúic hínor lahanot, honó mikká cánti asé de tuáñra suku dekón né? Hín Allar nezam buli hoó. Honódin cánti tái no fare manúic hín. Manúic hín moribo, manúic hín lahanot óibo, hoddin tái faribo, hoddin fot faraibo, zena goribo, misá hotá hoibo, bokwas goribo, nomaz dua kessú no tákibo. Kuñçor mazé lami lami hada, hodin bokwas goribo. Mane, kafer aile yó mari zargoi, januar faile yó mari felibo. Mane, hínor honó ufai nai. Tar baade bile bile daibo, tar baade duniyare tamacá dekaibo, e surotor mamela. Buijjó né? Zaibo goi. Hínor mot híkkat ói zaibo goi de, híndilla mot hótom ói zaibo goi. Etolla honódilla Rohingya zati ba honódilla maa boinore zena de zulum goijjé de kafere inor bisar gán óile faibolla buli, honódilla ziba duniyar OIC nagi honza háttan dece ziba Rohingyare atiyar banai diye ICC kurot. Miliyan miliyan tiañre hóssa gori ukil dóijje. In tuáñra añárar ham no. Híyanolla honódilla tuáñra añárar ham óilde, Allattú át tuli dua magi, faimarangan thok gore fan. Híyan óilde dabai kaferor. Añáralla buli kaferottú kaferor dabai niyole fan. Híyanolla honódilla tarár dilor mazé hedayet de fan dua goró. Mui tuáñrare yían aroz gorí. Assalamu alaikum. Ribudi kemor mazé hó hó guzoille no óibo bana. Añárar dec ki Arkan? Añára Arkan zaiyum boi. Añárar zaga hore Arkan. Ribudi kemor mazé guzoille no óibo. Tuáñrattú kiyólla Arkanot zaiyum boi, héen gua forer átit. Guru suda maincór huzze. Hé, Bangladecor zobinot táki tuáñde héra dai óibo de Arkanottú. Añára Arkanot zaiyum boi, añárar dec Arkan, héen kiyólla forer átit. Tuáñrare hone dóri raikké niki? Corom nai de hotá hodún. Siyasot buzó, na policy buzó, na hotá buzó, zobanottú aiyé de hotá endilla hoi felo. Hé? Añárar dec Arkan héen hodún niki Bangladecor zobinot táki? Hon híyan mana ki hoó tuáñra? Hé? Híyanor honor mana ki hoó né? Hoito mone no hoó. Ribudi kemor mazé. Añára bisar sai, añára folana sai, añára desona sai. Te 2020 mazé hotá aiyé de video yían tuli aini dua. Hondilla decóttar bútore bugda batar petul udur bútore main thei gori adde asé hondilla gori koumore maijjé hoódde jinis yían. Mere ítar hotár mazé fat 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 zuab diyóm. Fat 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 zuab diyóm. Hondilla gori main thei goijjé de tuáñra, main tuáñ goijjé de koumor matár demagor bútore. Kengori maijjó de. Kengori tuáñra bata kui lumi kui goijjé de hondilla laba ku uzumi goijjé ila de. Wun Ten Sing accíl de 2012 mazé tuáñra here Arkanor mazé lami, lo ure sarang kok gori baade. Tuáñra zase manúic ín bati goille de no, ín beggín bútoror manúic, en hoilá de manúic. Tuáñra motor Ruáingar nam loiya de, Ruáinga diya fore de óile Ruáinga hoó de zinis ín nenga tagga mazé hoó de ítarattú dec táa foribó. Hoó de nam ekkán diya fore de óile ítarattú dec táa fore, saiyóya. Tóile mi hoiyúm de ki tuáñra Rakhine Bini buli hoó nam yían honté ainno. Yían no hoó de. Tóile ítarare dec banai diyé de niki tuáñra? Hé, no aiyéra. Tóile tuáñra baátti manúic kudún gólai aní, yekké lumi ókkol, ítarar áta tuáñrare zase, military loi púpong gorí, tuáñra mirkisir moto púpong gorí adde mili, tarare zase zaga yían dim buli hoó, ekké lingiji goijjíla de no. Hétolla na ítara tuáñra loi lorai gorer, military loi lorai gorer, military tarare marer. Toi ín tuáñra sur ókkol, dahait ókkol, tuáñra sur ókkol boni adde, tuáñra gólai no de, ín zada akkon dipu ókkol. Tara kain de tuáñra ye petul udu tara kain no. Tuáñra petul udur kela mainte goror. Ma bata gainor zade gel dahaliya. Tuáñra usong gori adde ín ki goror. Beci ói giyé, hotá beci ói giyé, er bútore meherbani gori onora ekkán gori share goro. Buijjó né, ze hotár hé zuab bála gori duwa diya giyé, ar beci hotá ói giyé re. Ato ene, ín kutta ókkol, kuñur ókkol. Buijjó né? Tara nas akkar hotá ainil. Nohóde nas tui godi lau akkar uzu me boine dole tui nas akkar tikela salam riti komor. Nas akkar de nezam mate থাকে de. Tui kutta ókkol, sur ókkol, nas akkar de salam loi ade loure salam goror hotá tui lau akkane. Tuáñra de dahait ókkol, tara kai ókkol en goinde mui. Buijjó né? Ze hotá hé zuab diya giyé. Ar memane yar Rengunor Islam batai gon ókkol kola de ítarare kutta hoó hoó giyé kessú hotá. Assalamu alaikum. Share goro. Hotá yían hámaká tulaiya foribó. Kiyólla? Foila sátot 12 tarik loti ARSA lade Bormar militaryr ukil loi fight gori aiccé. Gom gori buzibolla kucit goijjé hotare. Fight goronor fore ARSA re honimikká tara bazaiyó no fare, giraiyó no fare. Te híyanti ARSA r nam judge ókkole ekzon ekzon beggúne fusár loiyé. ARSA ttí ki átiyar asé, ARSA r gun hondilla, ARSA r fos hodún asé, ARSA ye manúic horé maijjé de yían tuáñrattú document asé ni beggún dahái no fare. Dahái no faranor fore, yá bade Fact Finding Mission adde FMI re zasé sai goijjé, UN or commission ore, te yó clear gori zuab diyé. Dhaka fai gori sual goijjé de here, Bormar military duizon, CDM or. Tarattí sual goijjé de hotá hín no niyala, híya bade. Kemottu odún gobá logi kiyal goijjó. Mui tuáñrare yían de kessú hotá rakí hoóim. Kemottu odún gobá giyé, hoizzon hín no dahá. Tóile here amotte ehón Mogor nam military loi ARSA loi mili Mogor kela maijjé héngor. Mossú somma de hotá yían fozoti, yían tulaiya forar hotá hámaká. Yían great, yían fantastic, ARSA lame hotá tuli dóijje. Tóile result yían aibó de. Buijjó né? Asóle genocide goijjé de añáráre Moge no ki. Asóle añáráre genocide goijjé de Moge, Moge ehón military ye Mogore marer. Tóile genocide uiththé de military gar uore. Tóile military ukil de goráiye, hámaká ukil hoódde ki ARSA ye gañthi maijjé. Hotá de yían de borabor hoó foribó hámaká. Yían de borabor. ARSA ye gañthi maijjé, doccán maijjé. Civilian koumore mari niyalai de bóle genocide goijjé. Tóile ekkán mamela táki giyé goi. Yían óilde ki? Manúic inore hone maijjé? Maijjé de íba military. Tóile gar uore genocide aiyé de military r uore. Kiyal goijjó yá. Tóile ere bútore result uán asé né hono? Moge maijjé de yían aibó né hono? Hámaká military ttú zodi basi no fare de óile, military r gar uore genocide foijjé de óile, manúic ín maijjé de hone? Yían sabut gora fore de óile. Tóile zinis yían ARSA lam hoódde híte ukil Gambiyar torfótti hotá yían kela tuli anil. Edda gottí, kemottí giyé de báiyain inor bútore, tará uddá mili adde zasé, hotá yían here hoiyé, mui buzó modde, ar noile zasé, Buzáile honó kessú gorí no fari, faribó de no, kessú óibo de no. Híyan óibo de rezol. Hín zasé, lasor mabala zasé, kessú óibo de no. Military loi miliyar de zasé, Mogore marar hoddé hotá híyan zasé. Óite bole rasta híyan loi rezol amotto lamba goríbo no honó ekkán azi sukuror mazé, mottú híyan lager. Kalla tinnúa koumor uore mosolla óiye. Military hoddé Mogore mare mor, Mog zasé accámpa. Kel goijjé. Tóile Mog loi adde añára loi fúañti así. Tóile genocide Bormar military uore uiththé. Mogor honó nam zikir nái. Tó Mogor lasot tai añáráre genocide goijjé. Mogor honó nam zikir nái. Mane, tóile zinis yiánor uore genocide goijjé de híba hone de yián. Akkunti fua gorá foredde óile, fúañti Mog honnúa asé, mosjid hone fura diyé, koumore, civilian koumore mari hone niyala diyé hoddé zinis yián. Óite fare time lamba gorí fare. Yián de ekkán gorí. Kiyólla? Hámaka. Here CDM or military foóñiccé goi. Hínor report loi. Tarfore zasé indi kemoti kessú manúic gidi híne. Kemoti kessú manúic siñai di. Ar zasé. Baáre asé de ítara, elamdar buli hoi ítara kessú siñai di ar sar gar uore zasé. Híndilla kessú nam bazai di. Hotá yián akkunti fua goitto sar falla, mottú híyan lager uwa. Yiánor mazé honó báfa no foribó. Kessú gorá no foribó. Ótto ene. Toi iín hás gorí mui hotá kessú rakí hoim. Buzí saá forer, híyan uore tuáñra confuse no óiyo. Confuse ówa fore de mabala no. Buijjó né? Tóile yián ti kessú zasé, yián dilla gorí yadde zasé, zinis yián fakrai baade zasé. Manúic zasé ziín asóli genocide or conviction zibá asé Mog, hítar gar uore aníbo fán lager mottí, hámaka Mogor gar uore aibó de yián fán lager, mottí result yián, hámaka sóic endilla lager, onoráre mui yián hoitó samor, e zinis yián ere bútore asé political. Hámaka mabala yián ere bútore asé. Hámaka mabala yián ere bútore asé de tolla zinis yián tuli ainné de. Ótto ene, fala kiyólla fala sáta mazé discussion or mazé ARSA loi military loi de fight. Gáti maijjé hoiyé de ARSA ye Bormar ukile zasé hotá yián hoiyé goi de. Ete ARSA r uore zasé honó ekkán hosúr aní no fare. Tóile last or mazé aiyé de kiyólla hotá yián uri aiccé hoddé hotá yián. Kiyólla uri aiccé? Tóile yiánore saá forer. Buzí saá forer. Yián honó foila sátor loti ARSA r uore zasé, military loi fongori adde zasé, haming goijjé buli hoi adde de honó nure. Ótto ene, tóile rasta yere bútore mabala, result, faisala niyolibo de here bútore diya. Buijjó né? Tóile mui tuáñrare yián hoi fúnai de mare durat, eddur rakó, yián uore honikka toskora no goijjó. Assalamu alaikum.